Nhialic ye rëër kedhie wɔ, ee lan töŋ ruɔ̈n en ke yïn buk piɔ̈ɔ̈ny në dïn la nhial. Ye lɔc de Nhialic kï, kääc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ke diäŋdït, mɛ̈ɛ̈r acie bɛ̈n. Kɔc cï thiëëc adöör yïn, agolken ke wëët cuɔt piny në bäär ye man de lɔ̈ɔ̈m, cherubim ke seraphim, biöök ke röt piny duurke. Yen man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Cäk cuɔl wɔ kuɔm wei, në nhuɔɔmdu ku dhëŋ cɔk cuɔl ye ŋɛm në raan rac piɔ̈u. Yen lɔ jiëŋ Nhialic yïtök, acïn dɛ̈t tɛ̈n cï tïŋ. Riɛɛrdït ku nhiërdït, aye tɔ̈ në yïn. Nhiɛɛr ye rëër kedhie wɔ, rinku abï ke ya piɔ̈ny ka piny ka nhial ka bɛ̈ɛ̈r, yen lɔ jiëŋ Nhialic dït, kääc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ke diäŋdït, mɛ̈ɛ̈r acie bɛ̈n. Let's see. Ɛn bï thiäk de ke adhil yök, ye cïn juɔk bä ya kööl, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, ɛn bï dhil lɔ të cïn lɔ̈k lök kuany akɛth ke yic, ɛn bï dhiɔ̈ɔ̈k. Ɛn bï dhil rëër wädu luɛɛŋdiɛ̈, adhiëc ke niɔp, alëu löŋ wɛ̈t yum en kɔc piɔ̈th, ke cie röt de lëu në luɛɛl, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, ɛn bï dhil lɔ të cïn lɔ̈k lök kuany akɛth. Aŋot bɔ̈ tueŋ, tëde yom dït ku të tɔ̈ ruɛl, tëde thɔ̈ɔ̈r ku të riya, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, an bï dhil lɔ të cïn lök lök. Bï dhil rëër wändu luɛɛŋdiɛ̈, bï aya ŋɔ̈ɔ̈r agut cuɔp dɛɛr nyin de Jordan, gut bä piɔ̈u cï mat ya tem, kënë tiip cï riɔ̈c në tɔ̈k, kënë ŋɛɛr ɛn tëde nhiɛɛr, an bï dhil lɔ të cïn lök lök, kuany akɛth ke yic an bï dhiɔ̈ɔ̈c. All right. Awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ kɔc ke diäk cak tïŋ, an bï gɔl. We cak muɔ̈ɔ̈th, ku we cak loor, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Raan bï wëët tënë ye köölë, an nyan kuɔiduɔn Ayaŋ Ajaŋ Rɛɛth. Kɔc kɔ̈k ke wek cï nyic by now, ke kɔc ke diäk bɛ̈n all the time, we cak ke dhuɔl lɛɛc, bɛ̈n yen we bɛ̈n, ba ɣɛn bï join. Ku jɔl a kɔc bï jaŋ bɛ bɛ̈n alä, we cak muɔ̈ɔ̈th yadë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Kɔc kɔ̈k anin, ɣön kɔ̈k anin kɔc ke thïn. Ku ɣön kɔ̈k cïn piny kɔɔr bï ya thëi. Ku ɣön kɔ̈k ke miäkduur, cï man ë tëdɛn tɔ̈ wɔ thïn tënë America ë miäkduur. So, different time. Kɔc bï jäl bɛ bɛ̈n alä bï Nhialic de pan nhial bï ke bɛ̈i. Ke we cak ke muɔ̈ɔ̈th ya. Kë bï yen ë Bible yen ka kaar ba bï share kenë wek, wa wut ke Bɛ̈nydït, ke we bɛ̈i yadë ë Bible. Ba bï piɛŋ wɛ̈t Nhialic, ku bu wɛ̈t Nhialic, ku bu röt bï miëth wɛ̈t Nhialic. So, ɛn bï la tueŋ. Wa bï la tueŋ, kënë këdɛn ben wɔ jam thïn ye köölë. Wäär na yïn ye raan daai manë, ɛn ë cï wëët, usbu wäär cï lɔ. Aca lueel buŋ nyuɔɔth abän wëët thïn, ku ka ba them, na bï rɔt lëu man ban ë thöl. Ke cök ke dïït ëtök, yen ke cän wëët thïn, ku ka ca bï thöl. Ku ëköölë, ca lueel yadë ku lueel ëlë, an cï bï bɛ wëët, ŋadï, an cï bï bɛ wëët kanitha kë le Bɛ̈nydït Nhialic le kanitha. Acän bï bɛ wëët, but an ca bï lueel ku lueel an bï bɛ dhiac kan wëët thïn, acän nɔŋ kɔc ke, videos ake cuth, ku ka cï ber ba tɔ̈ Facebook nyin. But videos ya ca ke save ku ka tɔ̈ YouTube. But ya lueel ka ba kanitha ya ban ke dhiac ke an wëët kek. An cï bï bɛ wëët, wëët dït arëët. An bï wëët, yen ke lueel Yecu Kritho, ku acïn ka juëc ba ke juath thïn, can buŋ nyuɔɔth, ë buŋ yen kɔc riɔ̈ɔ̈c ba ka ku juath thïn. Ku acïn Nhialic acïn kɔc deŋ thok arëët, acï lueel ku lueel, ka cïn kë juɛth thïn, ku acïn kë nyiɛɛi thïn. But kɔc yɔ̈ɔ̈k yadäŋ, cï lueel ëlë raan ë buŋ nyuɔɔth kueen, ke kɔc ka bï ke thieei. So wek piɛth arëët, ku ka cï lueel yadë raan ë wël ke buŋ nyuɔɔth piŋ, raan ku ye ke mu, alueel raan abï thieei ya. So, nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn, ai wɔk ëbɛ̈n, wɔ bï ke thieei. Të yen wɔk ë cï Yecu Kritho cï lueel. Oh, so wɔk, këdɛn buk kueen ye köölë, ë cök dïït rou. Cök dïït rou, an bï jam kë le Nhialic, le kanitha de Epetho, ku jɔl a kë le kanitha de Smyrna. Ke ka kanitha ka ke rou, ke ka bän ke jam thïn ye köölë. Ku na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u, ë Thursday, kan bï jam kanitha ke rou. So abï aŋuan ye usbu yic. Ku kanitha ke diäk ke ka bï döŋ. So ke yen, wɔ la tueŋ apiɛth. So ke na tɔ̈ ŋadï kënë yïn, na tɔ̈ Bible kënë yïn, ke yïn bï lɔ ë cök dït ë rou, Nyooth cök dït ë rou. Kë buk kɔn kueen, ee kë le Nhialic, le kanitha de Epethoi. Ku na ca thök ë wëët yen alë ke wɔ bï bɛ lɔ, ee kë le Nhialic le kanitha Smyrna. Ku na le Bible kënë yïn, ke yïn bï piŋ. Wɛ̈t Nhialic ajam ëlä, alueel gäär malaika de kanitha tɔ̈ në Epethoi. Ku ye kek aka luel kek në yen, yen man ye kuɛl ke dhorou muk në cin cuëcde. Ku ye cath ë camadan ke wën jënë yiic ke dhorou. Ye luɔidu aya nyic, ku luɔidun thiekic, ku liɛɛtdun de yïpiɔ̈u, ku cuɔ̈ŋ mɛndun, ku cuɔ̈ŋ mɛndun wën kɔc rac, ku cuɔ̈ŋ mɛndu wën kɔc rac. Ku them cïn kɔc ye röt cɔl ë dutuuc, ku cïï keek ya them. Go ke yöök ë ke ye kɔc kadhuɔm. Ku yïn ye piɔ̈u liɛɛr, ku ca ya gum në këde rinkiɛ̈. Kënë, ku kënë, ku kënë dhäär. Töŋë ë ka tɛɛr ɛn wɔ në yïn, ee kë cïn nhiëër tueŋdu puɔ̈l. Yen ciët yï nɔm në të wïk yïn thïn, ku wël yïpiɔ̈u, ku ye luɔi tueŋdu looi, ku ye luɔi tueŋ looi. Kälkë ɛn bï lɔ ënɔŋ yïn, ku nyaai camadandu, ku nyaai camadandu wei tëde, të cïn yïpiɔ̈u ber wel. Ku ye töŋ aca tïŋ në kë yïn luɔi de Nikolaitan maan, luɔi ya maan aya. Raan nɔŋ yïth kënë piŋ kë lëk në jɔŋdït le kanithai. Raan ye tiëm, yen ke raan ba cɔk ye cam në tim de pïïr, tim ye tɔ̈ në Paradiso de Nhialic yic. Kë ca kueen tënë, wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, ku kë ca kueen tënë, ee wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial akɔɔr bu wɛ̈tde, bu ya luɛɛl bï, ku bï wɛ̈tde bï ya piŋ. Ku në ŋö aluel lë yen ke miëth de pïïr, yen ke miëth de pïïr de wei. Tääda tënë piny nɔm, wɔ tɔ̈ ke wɔ cï löny wɔdhia, cï raan wɔ kën löny. Ku Nhialic Awäda akɔɔr bï wɔ dhuk nhïïm, akɔɔr bï wɔ dhuk nhïïm ciɛɛŋde yic. Ciɛɛŋde, yen ke ciɛɛŋ piɛth. Ciɛɛŋde piny nɔm, ë wɔ muɔ̈ɔ̈r. Ku yen ka yen wɔ lɛ̈k ke wëlkë, ye lueel laarkë ke wëlkë bï kɔc ke la piŋ. Nɔŋ kɔc ye ke piööc, ku tooc keek. Ku ka nyicku keek. Israel acï kɔn lɔc ɣɔn, ke ye, acï lueel ye kaai tueŋde. Acï lɔc, ku ke lɔ yen, cï lueel Abraham kuatde abɛn piny nɔm thieei. Yecu Kritho wë bï bɛ̈n, ku yen ka cïn piny nɔm bï thieei. Ku Yecu Kritho ye kööl ɣɔn cïn bɛ̈n, ë dutuuc, ë kɔc ke 12 acï ke bï kuany, ku piööc keek, ku tooc keek. Luel lakë ba wɛ̈t Nhialic ba la laar bï. Man adë, ke nɔŋ good news. Man adë ke rɛɛcda ë puɔl, në riɛmden cï kueer piny në Kalbari. Ku wël lueel Nhialic keek ëkë. Yen Yecu Kërtho ë wun yen ke tuc en. Ku bɛ̈n bï ku looi piɔ̈n ë wun, ku lëk kɔc kë cï wun lueel ë bï luɛɛl bï. Ku ber ba bɛ̈n, ku ber kɔc tooc. Cï man ë dutuuc, ku ke bɛ bɛ̈n ya, ku atooc kɔc min thaa dutuuc ɣɔn, bian abuur ke rou alɔ, ku ka dhiac ke tooc kɔc agut cie köölë. Pian yen ë kɔc la tuɔ̈c jɔŋdït lajik, bï jɔŋdït lajik, bï kɔcken cï ke, bï ke bï tooc, bï ke kɔn piööc, ku bï wɛ̈tde laar bï. Ayen kek yen wɔ ë wɛ̈t ë Nhialic, yen kek yen wɔ ë laar bï. Ënɔŋ ɛn, acïn ke nyiɛɛi ɣɔn thɛɛr, acïn ke nyiɛɛi. Ɛn ë la luɛɛk ku la piŋ, ku la bɛ̈n bei. Ku cï Nhialic cï bï tääu apiɔ̈u, can ba wɛ̈t ë Nhialic ba laar bï. Ku yen ke can bɛ̈n ë yeköölë, ba wɛ̈t ë Nhialic ba bï share kenë week, ba wut ke Bɛ̈nydït. Ku bɛ̈n bï week ya, ë Nhialic de pan nhial en ke kɔc ke bɛ̈i, cï man ɣɔn yan la luɛɛk, ɛn ë la luɛɛk ɣɔn, ku ya la piŋ, ke ye abun ye ke piööc. Ku Nhialic pan nhial en ke kɔc ke bɛ̈i. Na ca bɛ̈n ë yeköölë, ke wɛ̈t ë Nhialic, ë Nhialic ka bï week, ku ke wɛ̈tde yen ka kɔɔr ba bï piŋ. So, kë ben wɔ jäl a thïn, ee kën ye cuk kueen. Ku before ben wɔ lɔ, wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku wɔ bï Nhialicda, abuk dhuɔ̈k lɛɛc. Abuk dhuɔ̈k lɛɛc, cï raan ë wɔɔk, go ya yïn ku ɣɛn, ë lëu bï tɔ̈ tënë yeköölë. Cï raan ë wɔɔk lëu bï yeköölë tïŋ, or piny nɔm ëbën, ku luel Nhialic ka cie köölë acï tïŋ, ke ka looi. But yen ë Nhialic kɔc piɔ̈u, ë wɔɔk ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Ke yen adhuk ku alɛɛc, ku buk dhiac ke thiëcku, bï wɔ muk, bï wɔ dɔm cin, ku bï cath, buk cath kenë yen, ku cuk bï döŋ ciëën. Can yen, yen ke duŋɔ̈ɔ̈r, yen ke duŋɔ̈ɔ̈r në ka ke nhïïm, ë ka ken kɔɔr buk ke nyiɛɛi, yen ke duŋɔ̈ɔ̈r. So wɔ bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, ku buk Nhialicda buk dhuɔ̈k lɛɛc. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ë tënɔŋ yïn Baba, yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc, Nhialic kɔc piɔ̈u. Nhialic ëmɛn kɔc nhiaar, täŋ piɛth ëbɛ̈n ku luɔi piɛth ëbɛ̈n ë bɛ̈n ënɔŋ yïn Baba. Yen yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc në kek ka piɛth ye ke luɔ̈i wɔɔk në pïïr yic. Athok ëbɛ̈n yïn Yakoba, yïn kën kɔn dhäär. Wek aa raan loi kërac ku raan loi këpiɛth, aye ke yoor në pïu ëbɛ̈n yïn Yakoba. Ku kek kacdun de yï piɔ̈u, ku ke nhiëërdu yen ka yen wɔ luɔ̈i kek aka Baba. Yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc. Yïn cuk dhuɔ̈k lɛɛc në tuɔ̈c cïn wɔ tuɔ̈c wän töŋdu Yecu Kërtho, bï thou në raan cït ëmandiën ku wɔɔk, wɔ kɔc ke tɔ̈ ke wɔ ye kɔc rac, cïn ke wɔ, cïn wɔ päl kärɛc kua yïn Bɛ̈nydït. Ke käkkä acï lëu bï lɔ wɔ nhïïm yïn Yakoba, të liu yïn në kɛmkuɔ. Na liɛu kenë ɣɛn, ke wɛ̈tdu acï lëu bï lɔ bï. Cï man ruɔ̈n ɣɔn 20 years, 15 years ago, wɛ̈tdu akën kɔn laar bï, can acïn ke nyiɛɛi. Ku yen ke cɔk awuutkun cï bɛ̈n thïn, ee yïn ka bï ke Baba. Yïn ka bï wɔ kony, kë buk piŋ, ku kë ba lueel, ee yïn, yïn ka bï wɔ kony Baba. Acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr, cï man ɣɔn, cïn ë Petero cï rɔt jɔt ëkööl ë thiërdhïc, ku jiɛɛm riɛɛr, ku lueel wël ke Nhialic, ke cï ke gɔ̈t në lëk thɛɛric. Ku acï Bible acï lueel ke jɔŋdït lajik yen ke cie thiöŋ, ayen Bɛ̈nydït. Na ca wɔ tooc në yeköölë, ke yïn yeku lɔ̈ŋ aya ba wɔ thiöŋ cï thiöŋ ɣɔn, cïn dutuuc cïn ke thiöŋ Baba. Cïn ke wël ken la, cïn ke wël ku laar bï. Yen Bɛ̈nydït, ka yï piɔ̈u në wɔɔk, cɔ ɛn cɔ ye microphone du, ku wëlkun ba ke lueel bï ya döiku Baba. Ba ɛn guide, ku awuutkun cï bɛ̈n Baba. Yïn ba tɔ̈ wenë keek, ku bï ke wëlkë bï ke piŋ, ku bï ke muk cï luɛɛl cïn ë lueel Bɛ̈nydït. Ka ka ca ke thiëc në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Okay. Amin, amin. So, wa wut ke Bɛ̈nydït anyiɛɛi kɔc aa jäl lɔ ke juak röt, na ye raan yïn bɔ̈ nhiakin cï gääu ke Buŋ Nyuɔɔth cök dït 2 yen ka cuk kueen. Kë le ë Bɛ̈nydït, le malaika de kanitha de Epethoi. Yen ka ben wɔ jam thïn, ku wɔ bï jam yadë, ë kë le Bɛ̈nydït, le kanitha de Smyrna. Akën kueen, lakin acï thaa de bɛ̈n alɛ ka ba kueen. So, Nhialic. So, yeŋa jam kënë ë John? Ku yeŋa lëk kanitha de Epethoi ke ka ba ke lueel ka? Ë rɔt lueel yen Nhialic dït. Alueel ëlä, alueel ke ɣɛn man ye kuɛl ke dhorou mu në cin cuëcde. Ee yen ka jam. Title ë ŋɛ, wäär paanden Jiëŋ, ŋɛ anɔŋ alamade, akuɔi man ë can ŋɛ lueel apiɛth. Alueel aŋɛ bänyde kë, ku ŋɛ bänyde kë, aa ka kuɔn ke piny nɔm tënë. Ka kuɔn ke piny nɔm, bänyden de piny nɔm tënë. Ayen ŋɛ na ye dhabit ka lueel ŋɛ dhabit, na ye lathkër ka lueel ŋɛ lathkër. Ke ka, aa ka ye mɛnh raan, titles, ye mɛnh raan, ye ka ye raan nɔŋ kë cï looi, ku jäl yen kënë. Ba Nhialic de pan nhial kakë, aa ya döi ke. Raan ë cï man, ke ka luel ke tënë, titles ken ke. Aye ka tɔ̈ kenë yen. Acie ka ke yïn ke yen raandë, ku ka cie ka yïn ku ke yen, yen Nhialic. Aya döi ke yen Nhialic de pan nhial. So, acï lueel tënë, ku lueel ke kakë. A lueel keek në yen man ye kuɛl ke dhorou mu në cin cuëcde. So, raan jam, raan gɛ̈r, raan le kanitha, ë Nhialic. Ku ke title de cï lueel ke ɣɛn man ye kuɛl ke dhorou mu në cin cuëcde. So kuɛl ke dhorou wäär, acuk piŋ ke kuɛl ke dhorou, aluel aka ye malaika ke dhorou. So kënë abï tɔ̈ ya wɔ nhïïm, aye malaika ke dhorou, tɔ̈ në ke kanitha ke ke dhorou yiic. Kanitha wäär ca ke kueen kä. Kanitha töŋ ben wɔ jam thïn ye köölë, ee yen kanitha de Epethoi. Ku jɔl a kanitha de rou ben wɔ jam, ee kanitha de Smyrna. Kanitha kɔ̈k cï döŋ ke, a ben wɔ ke jam. So, ku ka cï lueel yadë, acï lueel ëlä, ke kakë a lueel keek në yen man ye cath në camadan ke wën jënë yiic ke dhorou. So, camadan ke wën jënë, acuk piŋ wäär yadë, ke camadan ka ke dhorou, aluel ka ye kanitha ke dhorou. So, yen ke të ben wɔ ye piɛŋ thïn ye köölë. Kuɛl ke dhorou, aye malaika ke ke kanitha ke. Ku ke kanitha ke, aluel ka ye camadan ke wën jënë ke dhorou. So abuk piŋ ya. Ke Bɛ̈nydït, ke kuɛl ke aluel muk kek ë cin. Yeŋö lueel Yakoba? Yeŋö lueel Bɛ̈nydït? Yeŋö lueel Yecu Kërtho? Të muk en këde ye cin, cin cuëcde, kën lueel ye cin, ba lueel cin cuëc, cin cuëcde. Kë ye Nhialic looi cin cuëcde, aye looi riɛlde. Man ɣɔn bï yen mïth ke Itharel bɛ ake bï ke bɛ luel ka ke bï ke bɛ në cin cuëcde në riɛl. So yen anɔŋ riɛl në ke malaika ke nhïïm. Ku na muk yïn, ke yen ë muŋ piɛth, you know, ë këdäŋ, yen Yecu anɔŋ riɛl, ku ka ye lueel duɔ̈kkë ye riɔ̈ɔ̈c, yen ke të yan ë tiëŋ thïn. Yani, na muk yïn, ke yïn cï be riɔ̈ɔ̈c. Tɔ̈u en kenë yïn, cï man ɣɔn tɔ̈u en kenë mïth ke Itharel, gokë lɔ ku tïŋkë, gokë lɔ ku yökkë bar thith, ku cïn të tëm keek. But acan Nhialic ë tɔ̈ kenë keek, ë bar thith acï bï weric. So na tɔ̈ Nhialic de pan nhial tɔ̈ kenë yïn, ku tɔ̈ në cin cuëcde, ke yïn cï riɔ̈c. Yen, so akɔɔr bu ya trust, akɔɔr bu ya ŋadï, bu ya gam, ku bu wëlke, bu ke ya piŋ, ku bu ke ya looi. So wekënë yen ke summary de ke kuɛlke amuk keek ke dhorou, ke kuɛlke ke dhorou amuk keek në cin cuëcde. Na jɔlku bɛ bɛ̈n, ke kuɛlke ke dhorou, ku ka cï lueel ye cath në kɛm ke kanitha. Yen ke kë cï lueel tënë, alueel ëlä, alueel ke cath në camadan ke wën jënë yiic ke dhorou. So Nhialic de pan nhial aŋic kë loi rot ë kanitha yiic. Aŋic kë loi rot ke kanitha ke yiic. Ku ka cie ke kanitha ke ke pɛ̈i. Aŋic kë loi rot ë kanitha yiic ëbɛ̈n, agut cï ke kanitha tɔ̈ wɔ ke thïn kë. Kɔc wɛ̈t Nhialic laar bï abun, aŋic kë looi abun, aŋic kë looi ŋɛk. But ëtënë, Nhialic de pan nhial ë jam kenë malaikai de kanitha de Epethoi. Yen ke jiɛɛm en. Yeŋö cï Yecu Kërtho, yeŋö cï tïŋ? Yeŋö cï tïŋ në kanitha yic? Yeŋö cï tïŋ ye kanitha yic? Can yen Nhialic de pan nhial ë daai. Acï lueel ku lueel ë luɔidu. Acï lueel ë luɔidun thiekic, ku liɛɛrdun de yïpiɔ̈u aca tïŋ. Ke yen malaikai, luɔide ë loi lon piɛth. Luɔiden thiekic, alueel Yecu Kërtho yen man mukuɛl ke dhorou. Alueel luɔi piɛthdu, luɔidun thiekic, alueel ka ca tïŋ. Atïŋ. So yen ë malaikai ë loi lon piɛth arëët. Ku yen alueel ke këden ye looi ëbɛ̈n, aye looi ke liɛr piɔ̈u. Ke kë cïn alueel, alueel luɔidun thiekic, ku liɛɛrdun de yïpiɔ̈u, alueel ka ca tïŋ. So yen ë tök kënë. Alueel ku jɔl a man yïn rɛɛc maan. So yen malaikai de kanitha de Epethoi, rɛɛc ë mɛɛn. Can rɛɛc, yïn cï lëu ba rɛɛc, ku ba rɛɛc nhiaar, ku lueel ëlä yïn raan ë Nhialic. Or ba lɔ kë yïn loi kërac, ku lueel yïn raan ë Nhialic. No, raan alueel ke rɛɛc ë cu maan. So ë raan cï rɔt tääu, ë raan ë loi lon piɛth, ë loi lon piɛth arëët ë kanitha yic. Na ye kërac ke mɛɛn, ku na ye kë piɛth ke yen ka ciɛth en thïn, ku yen ka looi. Alueel ku them cïn kɔc ye röt cɔl ye dutuuc them, ku cïï keek. So kanitha, you know, agut cï kanitha ë kuɔn ka. Anɔŋ ë kɔc piɛth ku anɔŋ ë kɔc rac. Anɔŋ ë kɔc ŋoot ke ke kën, ke ke dee cak, ke ke röth cak, cï man yen Bible ë lueel thïn. So wɛ̈t Nhialic acï rëër ënɔŋ keek. Ku na cï wɛ̈t Nhialic cï rëër ënɔŋ keek, ke keek aa niöp, alëu ben raan ben ke kërac guɔ looi. But na ye raan cï wɛ̈t Nhialic ye piɛth, ke ka cï keek bɛ looi. So yen anɔŋ kɔc ke bɛ̈n ë kanitha yic, ku kɔɔr ke bï guɔ, bï kanitha bï ya luel ke ye ke kɔc ke Nhialic. But aluel ka cï malaika acï ke them, go ke yök ke ke cie kɔc ke Nhialic. Yen ke ke cuk piŋ tënë, aluel ku them cïn kɔc ye röt cɔɔl ye dutuuc them, ku cïï keek. Aluel ka cï ke yök, yen malaika, aluel ka cï ke yök, ke ke ye kɔc ka dhuɔɔm. So, kanitha kuɔ tɔ̈ wɔ ke thïn ye köölë, yen raan, yen malaika, ë loi lon piɛth arëët. Kɔc abï a bɛ̈n kanitha, go ke ya tïŋ, ku ye ke tïŋ, ku ye ke nyic man adë ke kɔc ka acie kɔc, acie dutuuc, acie kɔc cï Nhialic ke tooc. Ai kɔc ka dhuɔɔm. So wa dhuɔɔm ya da tɔ̈ kanitha yic. Anɔŋ kɔc lë bï bɛ̈n, ku luel ke ye ke dutuuc, but acie dutuuc. aye kɔc ka dhuɔm. So, ee ŋadï ka bï nyin jäl tiit keek, ee malaikai, yen ka bï nyin jäl tiit keek, or yen bɛ̈ny de kanitha, yen ka bï nyin jäl tiit ka yïn ya ka, ku ë kɔc yïn ya, acan cï kanitha cï bï riääk. Cï kanitha bï riɔ̈ɔ̈k, na päl keek, ku cɔk keek cä loi këden në piɔ̈nden ë kanitha, ke ka lëu, ke kanitha alëu bï riääk. Wɔɔk ë köölë, ë buk ciɛ̈r ë man ye malaikai, ba lon piɛth yen ba ya looi. Lon yen Nhialic de pan nhial ye kɔɔr ba looi, ë can Nhialic de pan nhial acie londe kɔɔr ba ya looi, ë londe yen ka kɔɔr ba ya looi. Ku buk ya tɔ̈ ke wɔ lir piɔ̈ɔ̈th, you know, anɔŋ kë cï bɛ̈n ë kanitha yic, ke ka kɔɔr ba piɔ̈u liɛɛr, ku ba looi kë yïn lir piɔ̈u, ba looi liɛɛr ë piɔ̈u. Kënë anhiɛɛr Nhialic, acuk piŋ nhiɛɛr man adë kë cï Nhialic lueel, acï lueel ë londu aca tïŋ. Londu aca tïŋ, ku ka ë londen, ë lon nhiɛɛr Nhialic. Kë yen tɔ̈ ë londen thiekic, ku ke tɔ̈ ke lir piɔ̈u, ku ke kɔc jam ye ke dutuuc, aye ke them, ku yök ke ke cie dutuuc, ku cï kek cä riɔ̈k kanitha. Ku jɔl a kë yen rɛɛc, yen rɛɛc. So ke ka ke ka kɔn Nhialic ke nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Të tɔ̈ wɔk, të yen wɔk mïth ke Nhialic, ke ka ke ka kɔn Nhialic ke ke nɔŋ wɔk. Ku ke ka ke lueel cï ke tïŋ në kanitha ë Epethoi. Alueel cï tïŋ kënë ënɔŋ malaikai. Acï lueel lë, alueel ë gum, alueel yen malaika ë gum, lakin ë tɔ̈ ke lir piɔ̈u. You know, ca man nɔn tɔ̈u en ke gum, alueel ke tɔ̈ ke lir piɔ̈u. Ë liɛɛr piɔ̈u, aŋicku wadhia, ë ba tɔ̈ ke yïn cï piɔ̈u liɛɛr piny, aca gum, because kɔc aa ye gum ye köölë, raan cï wɛ̈t Nhialic gam, abï dhil naŋ guɔ̈m tɔ̈ kenë yen. Raan wɛ̈t Nhialic laar bï, abï dhil naŋ guɔ̈m tɔ̈ kenë yen. Acan kënë ë tɔŋ, cï Bible acï lɛ̈k wɔɔk. So, ke yen kanitha ë tɔ̈ ke gum. Malaikai, acï Bible acï lueel, ku lueel lë, guɔ̈mdu, yïn ë gum ku yïn ë tɔ̈ ke yïn lir piɔ̈u në këde rin cä. So, yeŋö cɔl raan ë ca gum? Acï Yecu Kërtho acï lueel, alueel ke gum yïn, yïn gum në këde rin cä. Yïn gum në këde rin cä. Ku yïn, yïn ë tɔ̈ ke yïn lir piɔ̈u. Yïn ë tɔ̈ ke yïn lir piɔ̈u, ku kɛ̈n dhäär. Ca tïŋ aa käŋ ke diäk. Raanë agum. Ku ke tɔ̈ ke lir piɔ̈u. Despite guɔ̈m ë gum en, ë tɔ̈ ke lir piɔ̈u. Ku ke gum en, ë gum në rin ke Yecu Kërtho. Yen ke gum en, acie nɔŋ, ë cï gum në këde. Ë gum në këde Yecu Kërtho. Ku yen aluel ka kën dak, akën dhäär. So, ke ka ke ye Nhialic de pan nhial aye ke kɔɔr nɔŋ wɔk. Ke kanitha ɣɔn, kanitha ɣɔn ë gum arëët. Kɔc aake ke dɔm ku näk kɔc. Bï kɔc tem keu nhïïm safe. Kɔc kɔ̈k aye kek tɛm röth. Ku kɔc kɔ̈k, yani, yaŋ ë dït, yaŋ ë dït arëët. Kɔc kɔ̈k aye ke biɔ̈ɔ̈k, aca tïŋ ɣɔn cïmën Stephen, Stephen ë biɔ̈ɔ̈k ɣɔn. Nɔŋ kɔc ke ye ke biɔ̈ɔ̈k, nɔŋ kɔc ke ye ke tɛm röth, nɔŋ kɔc ke ye ke keu nhïïm, nɔŋ kɔc ke ye ke cäu pïu yiic. So, ku malaika de kanitha aluel ke tɔ̈ ke lir piɔ̈u, despite, so yen ke cɔ̈kda ye köölë. Nɔŋ ka gum kek ye köölë. Raan wɛ̈t Nhialic laar bï, or raan cï Nhialic gam, yïn bï lar. Ku yïn bï riëth. Ku yïn bï lɛ̈k wël cie yith. Ku kɔc kuɔn abï ke riëth. Ku acan acïn raan lë bï dɔm ye kööl ku teem röt lueel, acan yïn piööc wɛ̈t Nhialic, but ɣɔn kɔ̈k kɔc aa tem ke röth. Kɔc aa tem ke röth ë kööl ë man jam ɛn, kɔc aa näk keek, ɣɔn cït man, ɣɔn tɔ̈ Muslimin ke thïn, cï man yï Afghanistan, cï man yï Pakistan, ku cï man ɣɔn cït man yï India, ka atɔ̈. Krithano anäk keek, ku guöm abï bɛ dïr, lakin wɔɔk, wɔ mïth ke Junub, acïn raan de wɔɔk ë wɔ cu dɔm ku luel bï wɔ tem röth, because acan wɔɔk, wɔ ye Krithano. But kë tɔ̈, kɔc adhiac ke gum. Jɔŋrac adhiac ke loi ka dïr. Ku yen ka yen ya, acan guöm atɔ̈ ɣɔn juëc. Yïn lëu ba gum ka looi jɔŋrac, këlë, ku yïn lëu ba gum ka looi mɛnh raan keek. So, ye köölë acɔk lar në wɛ̈t de Nhialic, ku rïth yïn, ku paandu, you know, ke käkä akɔɔr buk ke guum, ku cuk wɔ cin bï taar nhial, ku luelku Nhialic aman wɔɔk. So, can ke käkä, Nhialic de pan nhial ë mit piɔ̈u në ye raanë, në käkä. Ku yïn, yïn cï gum, because anɔŋ kë ca wuɔ̈c. Aye rin ke Yecu Kërtho ke ka gum yïn keek. So ye tääu, ku Yecu Kërtho alueel nhial, alueel yïn muɔ̈k acin. So dunë riɔ̈c, yïn muɔ̈k acin. So riɛɛtde abï yï kony. Dunë kɔn riɔ̈c. Kë cï bï ŋɛi looi, ë ba ke käkä ba ke ya dhuk nhïïm, ku ba tɔŋ looi wën keek, ke kɔc kärac looi kä. Ye käken dhuk nhïïm, ku ye tɔŋ looi wën keek, ke ka cï thɛl wei, ku yen ka cï Nhialic de pan nhial acï kɔɔr. Yeŋö cï, so, but Yecu Kërtho acï jal lueel, alueel lɛ ka nɔŋ töŋ cï tïŋ. Nɔŋ töŋ cï tïŋ nɔŋ raan. Ku töŋ aye lueel yen ka tɛɛr ɛn wan yïn. Yani, ku kë cï tïŋ, yeŋö cï Yecu Kërtho, yeŋö cï tïŋ nɔŋ raan. Ka piɛth ka cï ke lueel kedhia, ku ka cuk ke piŋ. Yeŋö cï tïŋ, ku anɔŋ de piɛth de cï tïŋ ya. Aba mar thïn. Acï lueel yïn man piööc ë Nicolaitan. Nɔŋ kɔc ke cɔl Nicolaitan, ku ka buk ke la yök kanitha bï bɛ̈n, nɔŋ kanitha ben wɔ la yök thïn, ku ka ba lueel. But tëtënë kë cï Yecu Kërtho cï lueel, ku lueel lɛ, ë mandun yïn piööc ë Nicolaitan manë, alueel ya de piööc Yecu Kërtho, alueel piööc aman ya. So raan anɔŋ ka piɛth cï ke looi, ku Nhialic de pan nhial acï juiir. Nhialic de pan nhial anɔŋ kë nhiɛɛr nɔŋ yïn ka lëi, ku na nɔŋ kë të cïn ye roor ka lëk yïn ya. Ku na lëk yïn kë cïn ye roor, ke cɔ̈ piny. Ke cɔ̈ piny kënë, acan nhiaar yïn. Raan nhiaar raan yen ke raan lɛ̈k këdë. Ku luel yïn ŋɛɛda, aluel kënë aca tïŋ ku kënë arac. So ye köölë, na le tiŋdu yïn ku luel, ai, wun ŋɛ ë kënë, aya tïŋ, ku ka ya tïŋ ke cï piɛth. So na lëu rɔt ke ka bu cɔ̈ piny ke wɔ ye family. You know, ba ya jam ke we cï piɔ̈ɔ̈th liɛɛr. You know, ba röt a jam ke we cï piɔ̈ɔ̈th liɛɛr. Ku na lëu rɔt kënë, ke lëu bï raanë, alëu bï waar. Alëu bï waar. Ku bï la tueŋ kënë kë piɛth, acan ciɛɛŋ piɛth, ku luɔi piɛth, yen ka yen Nhialic de pan nhial aye kɔɔr. Mïthku ye köölë, nɔŋ kë cï mɛnhdu wuɔ̈c, ke cööl, ku bär ku nyuɔ̈ɔ̈c piny, ku luel yïn mɛnhdië, ë kënë, aca kë piɛthdun ye looi, anhiaar arëët yïn ka piɛth ka, ku lɛ̈k ke yen mɛnhdu. Acie kë rac yen ba ya lɛ̈k en thaa thok ëbɛ̈n, ë kë piɛth en ye looi, akɔɔr ba ya lɛ̈k en ya. Aluel mɛnhdië, këdun ca looi, yïn ë luui apiɛth ë thukul yic, ku yïn cï tiëm. Ya, ku na kën ca tiëm, ke luel ka nyiɛi man adë ke yïn, yïn bï tiëm. You know, ba mɛnhdu, ba jam ya, ba jam ka piɛth. Ku na nɔŋ kë cï wuɔ̈c, ke lɛ̈k yen, ku luel kënë, ka kɔɔr ba cɔ̈ piny wala. Acan bï pïïrdu bï la tueŋ apiɛth. You know, ke ka yen Nhialic ke lɛ̈k wɔɔkë, abuk ke ya lɛ̈k mïthkuɔ, ku abuk ke ya lɛ̈k, abï kɔc cï thiik bï ke ya lɛ̈k diäärken, ku bï diäär bï ke ya lɛ̈k röörken, yen ke ya cäŋ piɛth kënë, wa wut ke Bɛ̈nydït. Acï jäl lɛ̈k en ku luel lɛ tök, yen ka tɛɛr ɛn wan yïn, ee kë cïn nhiëër tueŋdu cïn puɔl. So yen raanë, ë lui apiɛth, lakin ënɔŋ kë cï rɔt bï looi. Nɔŋ kë cï rɔt bï looi nɔŋ en, ë bï jäl ë nhiëëric. Ke piɛth ɣɔn looi kek, ë bï jäl thïn. Ku kënë acï Yecu Kërtho acï tïŋ. Ku yen ka cïn yɔ̈ɔ̈k, yen ka cïn Jɔn yɔ̈ɔ̈k, ku luel lɛ̈k yen. Lɛ̈k yen bï dhuk. Aluel ciët yï nɔm, ë të lööny yïn thïn, yeku dhuk ë nɔm. Ca tïŋ, akën Yecu Kërtho, akën yɔ̈ɔ̈k ku luel yïn ëmɛn ku yïn raan rac, ku yeŋö yïn kënë looi, yeŋö yïn lɔ ba jäl ë cieŋ yic, ku looi kënë ca tïŋ, ku yen ke cɔ̈ɔ̈kda. Wɔ bï kɔckuɔ, mïth akäckuɔ, ku wɛ̈t amɛ̈thkuɔ, abuk ke ya lɛ̈k ka cï ke wuɔ̈c, buk ke ya lueel ke wɔ cï piɔ̈ɔ̈th liɛɛr. Cï Yecu Kërtho acï lueel ku lueel lɛ, yïn cï nhiëër tueŋdu aca waan. But acï ye jäl yɔ̈ɔ̈k ku lueel lɛ, alueel ciët yï nɔm të lööny yïn thïn. Yeku dhuɔ̈k, yeku dhuk ë nɔm. Yen ke kë cï Yecu Kërtho acï jäl kɔn lɛ̈k yen ke tueŋ. Ku ke good advice, a good advice. Bï raan bï lɛ̈k piɛth. So, ayeku yöök man adë, ë yen raanë, ku cï nɔm dhuk, ke buk tïŋ alë, nɔŋ ke piɛth bï ë yen man ë cath ë kɛm ke camadan, ke de wën jënë ke dhorou. Abuk piŋ, ë ke piɛth bï luɔ̈i yïn. Ca tïŋ. So raan aye yɔ̈ɔ̈k ku luel lɛ dhuk ë nɔm, aluel tak ë nɔm të lööny yïn thïn, yeku dhuk ë nɔm. Ku ka buk tïŋ alë ka piɛth bï ke luɔ̈i yïn ku ɛn, të cïn wɔ wɔ nhïïm dhuk. Yen man muk kuɛl ke dhorou në cin cuëcde. So, acï, ë kë cï lɛ̈k ë malaika ye ya, cï lɛ̈k malaika ye ya. Acï yɔ̈ɔ̈k ya, luel tak ë nɔm të lööny yïn thïn, yeku dhuɔ̈k, yeku dhuk ë nɔm. Luel ciët yï nɔm, në të wïk yïn thïn, ku wël ë piɔ̈u. Ca tïŋ, luel wël ë piɔ̈u. So, ke yen raanë, ayo, ë cï määr. Ku yen Nhialic aye lueel, na wëi raan ë piɔ̈u wei tëde rɛɛcden cï looi, ku ye ke piɛth looi, ke tiɛpde luɔ̈k bï pïïr. So, acï yɔ̈ɔ̈k tënë ku luel wël ë piɔ̈u. Can yen ë määr, ë dhuk roor. So yen ye köölë, wo kɔc ke Nhialic, raan ë lë bï dhuk roor, but acuk kɔɔr buk dhuk roor. But na ca dhuk roor, ke Nhialic de paan nhial, ë Nhialic kɔc piɔ̈u, ë dhiac ke yöök yïn ku luel lɛ wël rɔt, wël ë piɔ̈u, ku dhuɔ̈k ë luɔi piɛthdu nɔn ye looi. Aluel ku looi luɔi tueŋ ɣɔn ye looi. So kënë ë good, ë këdäŋ yen ke le Nhialic de paan nhial, yen ke cï lɛ̈k ë malaika ye. Cï jäl lueel lɛ, na cie piɔ̈u wël raanë, ke Yecu Kërtho aluel ka nɔŋ kë bï looi, ku ka kɔɔr buk piŋ. Raanë të cïn piɔ̈u wël, yeŋö bï Yecu Kërtho, yeŋö bï looi? Aluel Yecu Kërtho kɛ̈lkë ɛn bï bɛ̈n ënɔŋ yïn. So aluel kɛ̈lkë ɛn bï bɛ̈n ënɔŋ yïn, ku nyaai camadandu wei. So aluel Nhialic aluel bï camadan de ye malaika ye, aluel bï nyaai. Ku thɔ̈ŋ, na nyiɛɛi camadan, camadan ke kënë aca kɔn lueel wäär ë kënë. Ë kënë ë këdäŋ, a kueen en ke dhorou, 1 ku 2 ku 3 ku 4 ku 5, 6, 7. Ku aluel Nhialic de paan nhial aluel ke, aluel lɛ, ë ka jadïr ke Nhialic ke dhorou. Ë këdäŋ ë symbol. Ku kënë ë ye tɔ̈ yakɔlɔ. Ai, këdiɛn ë kë tɔ̈ thɔ̈ɔ̈ŋ abac kɔc käŋ thɔ̈ɔ̈ŋ. Lakin camadan dït ɣɔn tɔ̈ ë yakɔlɔ de mïth ke Itharel, acie këdït arëët, këdït arëët. Ku ka ye jäl yen mac, mac ë tɔ̈, aye tääu tënë, tënë aca ye tïŋ, but mac aye tääu tënë ku tɛ̈ɛ̈u ke ɣɔn ke, ku mac aye jäl dëu. So yakë thɔ̈ɔ̈ŋ na ye mac ye dëu luaak. Ku le ye nyaai yöŋ bï döŋ luɛɛk. So ke luak, ke lueel Yecu Kërtho, ke mac abï yai thïn. Ku taar de Nhialic acï bï bɛ tɔ̈. Ku ke luaŋë acï ber ba tɔ̈, ke ye luaŋ nɔŋ kë piɛth tɔ̈ thïn. Nhialic de paan nhial acï nyuɔ̈th wɔ ɣɔn ë buŋ Yithaya, ɣɔn jiël en luaak. Go Yithaya go liu nyin, go Yithaya go tïŋ ke Nhialic jäl ë yakalo yic. Ku jäl ɣɔn cïn bï jäl ë yakalo, yen ke jäl cïn bï jäl, cïn yakalo waan. So, ca man ɣɔn tɔ̈ Parithai thïn, ku yek kɔc piööc ëtɛ̈n ë yakalo, ë cï ber ba tɔ̈ ke Nhialic ë cï tɔ̈ thïn. Ku kënë acï Nhialic de paan nhial acï kɔɔr. Akɔɔr bï tɔ̈ luaak. Nhialic akɔɔr bï tɔ̈ luaak kënë malaika ai, ku ka kɔɔr bï tɔ̈ luaak kënë raan, abun ë wɛ̈t Nhialic ye laar bei. Ku tɛ̈ de luaak, yen ka yen ke piɛth röt looi, yen ka yen athiɛɛi tɔ̈, ku yen ka yen Nhialic bɛ̈n, ku, you know, ku bï kɔc juak. But acï kɔɔr bï luak bï tɔ̈ bac ke ye luaŋ cïn Nhialic. Ke luaŋ acïn ke piɛth loi rɔt thïn. So yen ke yen dik, bï wɛ̈t Nhialic bï abun, bï wɛ̈t Nhialic bï piŋ. Ku ka buk tïŋ alë, Nhialic de paan nhial, ee malaika yen ka jiɛɛm en kënë ye, ku ka buk piŋ alë, të ben yïn, të yïn ku en të ben wɔ bɛ̈n thïn. So Nhialic ajam lë, na cï nɔm dhuk, ka bï many de, many camadan bï nyaai. Ku acuk piŋ në na nyiɛɛi mac, ka cïn kë piɛth ber ba döŋ. So, yöŋ kɔɔr Yecu Kërtho bï kanitha bï jäl looi. Can yen ëmanë, ë bï jam manë kënë kanitha. So nhial, ë jam kënë malaika. Malaika de kanitha de Epethoi. But ëmanë, ajɔ jam kënë kanitha. Ka tïŋ, ë malaika kënë jiɛɛm en kënë yen, lon piɛth den looi, ku të cïn wöi thïn. But ëmanë ajɔl jam kënë yïn ku ɛn. Alueel lë, ë raan nɔŋ yïth ke piŋ, ke lëk ë jɔŋdït lɔjik kanitha. Ca tïŋ? So raan nɔŋ yïth ke piŋ, ke lëk ë jɔŋdït lɔjik le kanitha. Ca tïŋ? So, ke wok wɔ ka ye kanitha ë ye köölë, yïn ku ɛn. Ku ka lueel yen man muk kuɛl ke dhorou në cin cuëcde, ku ye cath në kɛm ke camadan wën jënë ke dhorou. Alëk yïn ku ɛn, alueel lë, na nɔŋ ku yïth ke ke wëlkë abuk ke piŋ. Në ŋö Nhialic akɔɔr ëyadë, bu luɔi piɛth bu looi, ku na cu wöi ke wɔ bï dhuk. Acï jäl lueel, ku na ye raan bï wëlkë piŋ, ke wëlkë, ke ka nɔŋ athiɛɛi, kɔc abï ke yen athiɛɛi. So, go ya malaika ënë, ku go ya kanitha, alueel raan ye tiam, abï yen, raan ye tiam, raan ye tiam. Alueel yen, yen man muk kuɛl ke dhorou në cin cuëcde, ku ye cath në kɛm ke camadan ke dhorou. Alueel lë kë bï yen wɔk, alueel raan ye tiam. Alueel raan ye tiam. Ca lueel tënë raan ye tiam, abï yen, cɔc ca tiɛŋ tënë, aba dhil kueen tënë ya. Can ca bï wuɔ̈c. Cï jäl lueel tënë, alueel raan nɔŋ yïth kënë piŋ, ke lëk në jɔŋdït le kanithai. Alueel raan ye tiam, yen ke raan ba cɔk ye cam në tim de pïïr. Ca tïŋ? So alueel raan ë tiam, abï ya cam në tim de pïïr, tim ye tɔ̈ në paraditho. Ca tïŋ? Në Nhialic yic. So kënë, ee kë bï yiën yïn ku ɣɛn. Wɔ bï cam në tim ye tɔ̈ në Paraditho. So yïn, yïn raan, kë lueel Nhialic de paan nhial, ee kë bï yiën. Ee kë bï yiën yïn, të cïn ke wël ke piŋ, ku cath thïn, ku looi keek, whether ye abun, whether ye malaika jiɛɛm Nhialic kenë yen, or ye raan, or ye believer, ye believer. So wek wa wut ke Bɛ̈nydït, ke käkä, ke ka le yen man muk kuɛl ke dhorou në cin cuëcde, ku ye cath në kɛm ke camadan ke dhorou, ku ye cath në kɛm ke camadan ke wën jɛn ke dhorou. Ku ke Nhialic ee Yecu Kritho, yen ka jam kenë yïn ku ɣɛn. In summary, luel abuk luɔi piɛth buk ya looi. Even though e le malaikai, but e le yïn ye kööl ku ɣɛn. Buk lon piɛth buk ya looi. Ku cuk bï ya dhäär. Ku buk këriëëc ëbɛ̈n buk ya looi ke wɔ ler piɔ̈ɔ̈th. Acïn kë looi ke kɔc cï leeth. Ku ka cïn kë looi ë ɣök. Ku ka cïn kë looi ke luel ka dɔc looi. Ku akɔɔr bï piɔ̈ɔ̈th ya liɛɛr në thaa thok ëbɛ̈n, cïman ye raan ë nhiaŋ. Raan ë nhiaŋ ë tɔ̈ ke gum. Ku ka luel ka kën kɔn dhäär. Yen ke cɔkda, anɔŋ ka ben wɔ ke gum ye köölë. Abï jɔŋrac abï ke bɛ̈i cin cuëc ku cin ciɛɛm, ku ka bï kɔc yuu tɛ̈n, ku yuu kɔc tɛ̈n, ba loku diu tɔ̈ku, ku yoku nyic, man adë ke Nhialic de paan nhial amuk wɔɔk, atɔ̈ kenë wɔɔk në kanitha yic, abï wɔ kony. Akën wɔɔk promise, man adë ke wɔɔk, wɔ cï bï thou. Acie yen kë cïn kɔc promise. Dutuuc aake bï nɔ̈k ɣɔn, but acï lueel ku lueel raan guɔ̈p nɔ̈k, ee raan cïn kë cï looi. But yakë riɔ̈ɔ̈c yen man tɔ̈ wëi kun ë cin. So yen kɔc abï gum, but aluel abuk kɔ̈ɔ̈c agut cï kööl ciëën, aluel abuk kɔ̈ɔ̈c, ku buk dhiac ke wɔ looi lon piɛth. Ku na ca määr, ca nhiëër de Nhialic, ca dhuk ciëën, cï man ë raan ë nhiëër, ë lueel, cï nhiëër tueŋde cï puɔ̈l. Ke lueel Nhialic de paan nhial, ë luɔi piɛth en ye looi. Nhiëër de Nhialic alueel, lueel Yecu Kritho raan ke wël ciën ke piŋ, ku looi keek. Raan, yen ke raan cï piɔ̈n Nhialic tïŋ, acï Bible acï lueel, ɣɔn juëc a different thing. Raan ke wël ciën ke piŋ ku looi keek, ka bï cie raan cï ɣönde yïl. Ku raan ke wël ciën ke piŋ, ku ye këden ye thiic ëbɛ̈n ënɔŋ awa bï a yen. So, obedient ee kë piɛth arëët, ku yen ka ye Nhialic de paan nhial ye kɔɔr ënɔŋ wɔɔk, buk ciɛr Yecu Kritho ɣɔn cïn bɛ̈n tënë, cïn bɛ̈n piny nɔm. Ë piɔ̈n wun ke bï looi, ku piɔ̈n wun acï bï looi alɔ bï thöl, ku jɛ lueel ke thök, it is finished ɣɔn ë tiɛm ageer kɔ̈u. Yecu Kritho acï tooc ye köölë ku ɣɛn, ku ka lueel ëlë buk luɔi kë cïn wɔ tooc, alueel buk looi alɔ buk thöl. Ku yen ke kë cï Paul acï looi ɣɔn. Cï Paul ë lon de looi alɔ bï jäl lueel, ku ka cuk a kuen Bible ka yök. Ë lon cï Nhialic cï lueel bï looi, cï bï looi, abï këde alɔ bï thöl. Ku yen ke cɔkdu ye köölë, wɔ cï bï dhuk ciëën, wɔ bï jäl bɛ lɔ kanitha de, ë kanitha Epethoi, ë kën ë can jam ëtënë. Wɔ bï jäl bɛ lɔ kanitha de Smyrna. Kanitha de Smyrna, aba bɛ kueen, aba kueen tënë acan akën kueen nia. Ku buk piŋ ke le Nhialic, le kanitha de Smyrna. Cuk piŋ nia ke le kanitha de Epethoi. Ë bï ba yïnɔm tak, të wïc yïn thïn, ku dhuk yïnɔm. Ku looi luɔi piɛthdun ë ye looi. Ë yïn, yïn mɛnh Nhialic. Yen ke kë cï lɛ̈k wɔ. Ku wɔk, wɔ cï ke tɔ̈u nhïïm ë ka piɛth bï ke yiɛ̈n wɔk. Yïn bï cam ë tim de pïïr tɔ̈ në Paraditho yic. Ku wël ke Nhialic, wël ken cï ke lueel, deŋ ë tueny bï tënë nia. Ë jäl thum man ë tuny arëët tënë Georgia. Ku Nhialic de paan nhial ë wɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel ëlä, alueel ëlä wɛ̈tdiɛ̈ acït man ë deŋ. Alueel ke cie dhuk ke kën lɔnde looi. Alueel deŋ ku bïï manë ku ka nyiɛckë. Deŋ ku tueny ye kööl. Deŋ yeŋö ye looi? Të cïn deŋ cïn tuɛny, ke kɔ̈th aa ciɛl, ku rap aa luɔɔ, ku ciem kɔc. So wek lɔnde cï looi deŋ. Ku deŋ acï tuɛny, ke kɔc aa dek pïu. Acan të cïn pïu, ke kɔc aa thou. So lɔnde wai dek ayoku, wai pïu ayoku ke dek. Ku ke pïu kä, ai wɔ ca pïïr, ai wɔ ca pïïr. So Nhialic de paan nhial, aye lueel wɛ̈tdiɛ̈n ya lueel bɛ̈n bei athok. Alueel ke lɔnde ye la looi. So ka ye ke lɛ̈k wɔɔk, cï man ke ka lɛ̈k ke wɔɔk tënë kä, abï röt dhiɛl. So acuk ke bï piŋ, ku lömku keek, ke ye ke ya ke köl. Acït man ë deŋ. Na piŋ en ku looi, ke bï lɔnde bï looi, ke ca lueel, ke, I mean, ke cï lueel yen Nhialic. Cï man cïn lueel, ku lueel yïn, yïn bï cam ë tim de pïïr. Ke yïn, yïn bï dhil cam ë tim de pïïr. Ku na cie lueel dhukï nɔm, ke ladhim ba yï nɔm dhuk. Ku të cïn lueel looi kënë, ke ladhim ba looi. Acan acï lueel nhiäk ke bï rɔt looi. Acie yï lɛ̈k ke piɛth, ku lueel lɛ, na looi ke piɛth, ke yïn ba looi ke piɛth. Ku na looi ke rɛɛc, ke ke rɛɛc abï rɔt looi nɔŋ yïn. So wa wut ke Bɛ̈nydït, wël ke Nhialic acie dhuk ke ke kën lɔnden looi. Ku wël ke Nhialic acie kɔɔr bï ke dhɔ̈l yiic. Aye wël cï lɔ biic, ku kë cï lueel abï rɔt dhiɛl. Wa bï jäl lɔ ŋadï, këdäŋ yic, kanitha de Smyrna. I mean, acie, no, aye thoŋ Lëŋgëlith cɔl Smyrna, ku aye thoŋ Jiëŋ cɔl Thumyrna. So alueel Bɛ̈nydït ëlä, alueel ku gaar ë malaika de kanitha tɔ̈ në Smyrna. Ku ya kek kakë, alueel keek në tueŋ ku cän, man ë cï thou ku ber pïïr. Ye luɔidu aya nyic, ku ke yïn dhal, ku ke yïn dhal, ku ŋɔ̈ɔ̈ŋdu, ku yïn ya cï bäny. Ku lɛɛr de kɔc ye jam ë yïk Judai, ku cï ber ya keek, yïk amanɔm de Catan. Duɔ̈në ye riɔ̈ɔ̈c në ka bï ya, duɔ̈në ye riɔ̈ɔ̈c në ka ba ke ya guum. Ŋëm, du rïth anɔŋ piɔ̈u cuɛt de kɔ̈k ke week ɣön de döm, bï we ya them, ku we bï naŋ ka dhal week në nïn ke dhorou. Ye naŋ adöt agut thou, ku yïn ba yiɛ̈n göl de pïïr. Raan nɔŋ yïth, kënë piŋ, kë lek në Jɔŋdït lek kanithai. Raan bï ya tiam, acï bï bɛɛr cɔk. Acï bï bɛɛr cɔk tök në thon de rou, ku kënë aba lueel alä. So kë ca kueen tënë, ee wɛ̈t de Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. Ku ka cuk piŋ ë kë le ë Nhialic wɔɔk. So kanitha de Smyrna, Nhialic ë wɔ bɛ lɛ̈k title de tënë. Title de. Aca kuc apiɛth ë thoŋ Jiëŋ, aca kɔn lueel në tɛk de yen ya alama yen raan cɔɔl, but aca lë ba nyic. Ë title de. Yecu Kërtho, yen Nhialic acï lueel tënë lä, alueel kek kakä, alueel gaar ë kanitha de Smyrna. Ku kek kakä alueel keek në tueŋ ku cän. You know, tueŋ ku cän. Man cï thou ku ber pïïr. Na ca ye tïŋ ke nɔŋ kë every church, ke ke lueel kek, ë rɔt lueel ye ŋa? Ku title de ye lueel. Title de kanitha, alueel yen ë tueŋ ku can. Yeŋö kɔɔr bï Yecu Kritho bï lɛ̈k kanitha? Tueŋ ku can. Tueŋ ku can, alueel Nhialic ë ɣɛn atök, an ke Nhialic. So, abuk lööm wuya, acïn Nhialic dɛ̈ tɔ̈. So, kënë kɔɔr bï kanitha, akɔɔr bï piŋ. Raan bɛ̈n ë kanitha ye köölë, ku ye lɔ ke jam ku luel ka nɔŋ kuarkuɔn kɔ̈k tɔ̈, ku ke kuarkuɔn ke kek abuk ke piŋ, ku kënë aluel Nhialic yen ë tök. Aluel yen ke Nhialic, yen ke tueŋ ku can. Ku ka lueel yen ë kɔn thou, alueel yen man cï thou, ku ber pïïr, ku ka nyicku Yecu Kritho ɣɔn ë cï thou, ku ka nyicku ke thou en. Anyicku apiɛth ku acuk piŋ. Ë thou në yïn ku ɣɛn. Ë thou acan bï wɔ bɛ̈i bei në rɛɛcic, or bï wɔ päl kärɛckuɔ në riɛmden cï kuëër piny. Ku ayakë piŋ, man adë të cï riɛm cï kuëër piny, ke ka cïn päl aa wɛ̈ɛ̈c. Can alueel Nhialic de pan nhial, alueel lë ë pïïr atɔ̈ në riɛmic. Ku ka cï raan ë tɔ̈ piny nɔm ëtënë, lëu bï yïn ku ɣɛn kɔ̈i. Acan riɛm nɔŋ ë rɛɛc, acï lëu bï kɔc kɔ̈i. Ku yen ke kɔn yen Nhialic de pan nhial, na kɔɔr bï mïth ke Itharel bï ke päl kärɛcken, ke ke thɔ̈ cïn guɔ̈p rɛɛc cï cɔk aa ke thiin rɛɛc tɔ̈ ye guɔ̈p la liu. Ë thɔ̈ ŋoot ke kën, ke nɔŋ run ke rou wala ke ŋoot ke nɔŋ, you know, run tök. Thɔ̈ cïn guɔ̈p blem, acïn guɔ̈p tëtök. Ku akën thoth, ku akën thoth. Ë tök ke ye pure. Yen ka yen riɛmde, yen ka yen kɔc päl kärɛc. Ku piny nɔm ëtënë anyicku ɣɔn tɔ̈ wɔ, raan ëbɛ̈n tëëk piny nɔm ëtënë ë bɛ̈n ke nɔŋ guɔ̈p rɛɛc. So yen ë tök ë Yecu Kritho. Yen ke lëu bï thou në wɔɔk, ku yen ke cïn thou në wɔɔk. Can yen, yen ke tɔ̈ ke cïn guɔ̈p rɛɛc. Ku yen ke tɔ̈ ke ye pure. Ayen ke thou en në yïn ku ɣɛn, bɛ̈n wɔ päl kärɛckuɔ. Ku na cï päl kärɛcku, ku yïn jɔl tɔ̈ ke yïn cï ɣɛɛr ë pak. Ku yïn, ku jɔ cath në dhël de Nhialic yic ke yïn la pan nhial. So, yen ke ke buk lööm thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Yeŋö cï Yecu Kritho, yeŋö cï tïŋ? Yeŋö cï tïŋ le malaikai de kanitha de Smyrna? Alueel luɔidu aya nyic. So yen Yecu Kritho luɔi de malaikai alueel nyic. Ku yen ke cɔɔk abun ye köölë. Kë ye kë looi ëbɛ̈n, ayen Nhialic, anyic Nhialic. Looi kë piɛth ke nyic, looi kë rac ke nyic, looi këdu looi cuɔl ke nyic, looi këdu ɣɛɛr ke nyic. So kënë kɔɔr bu wɛ̈t de Nhialic bu piŋ. Alueel luɔidu anyiɛɛi. So yoku nyic man adë ke Nhialic de pan nhial, anyic kë ye looi, ku anyic kë ya looi. Na lɔc looi cuɔlic, ë ka daai. Na looi këdu ɣɛɛric, ë ka daai. Acïn kë cï tïŋ. Ka cïn Psalmist acï lueel ku lueel ye tënë ban la thïn, ku cï tɔ̈. Nhialic atɔ̈ ɣɔn ëbɛ̈n, ë ye paan atïp kɔc ë ka tɔ̈ thïn, ë ye piny nɔm ëtënë ka tɔ̈ thïn, ë ye paan nhial ë ka tɔ̈ thïn. Acïn të liu en thïn, cïn lëu bï daai në kë looi rɔt. So aye lueel, alueel luɔidu anyiɛɛi. Yïn ku ɣɛn, Nhialic de pan nhial anyic ka yeku ke looi. But ë malaika yen ka jiɛɛm en kënë yen. Ku na lɔ jël athök alɛ̈k, ka ye lueel raan nɔŋ yïth ke piŋ ke kaka. Yen ke kë yan ë ciɛ̈r kë ya liääp, but ë jam kënë malaika. Ku na ca ye lueel alɛ̈k ke yïn ku ɣɛn, Ka ye lueel buk piŋ ke wëlkä. Alueel luɔidu anyiɛɛi. Alueel ku ka yïn dhal. Yani, ë nɔŋ tribulation ë tɔ̈. Ë thoŋden ë Jiëŋ ë duɔ̈r ciër ke koor ëmääth, but tribulation arac. Aka rɛy röt looi ënɔŋ yïn. Cï man kɔc kɔ̈k man, ku kɔc juëc ke wɔ ke cï raan kënë kërac rɔt looi ënɔŋ yïn. So, ke ka ye ke cɔl ba dhal. So, ke yen, ba dhal ake tɔ̈. Cï man në can lueel kanitha ë tɔ̈ ke ŋet arëët, kanitha ë tɔ̈ ke yɔŋ arëët, ë kɔc tɔ̈ ke ke rir. Ku kanitha ë tɔ̈ ë situation ril cï tör. Nɔŋ ë ka dhal keek. Alueel ku ŋɔ̈ɔ̈ŋdu. So yen raanë, alueel, yen man ye tueŋ ku ye cän, man cï thou, ku ber pïïr, alueel luɔidu anyiɛɛi. Ye ku ka dhal yïn anyiɛɛi keek. Ë ku ŋɔ̈ɔ̈ŋdu, ku yïn ya cï bäny. Yani kanitha ŋɔ̈ŋ, but alueel yïn ya cï bäny. Ku lɛ̈ɛ̈t ye kɔc yï, kɔc yï jam, yï ke Judai, yen ke yï lar, ku ka cie Judai. Alueel ke kɔckë, alueel ka cie Judai. Ke kɔc yï larkë, yïn malaika de kanitha de Smyrna, alueel yïn ye lar, ë kɔc jam yek Judai, ku cï be riääk keek. Alueel ka ya manɔm de Catan. So, wɔɔk kanitha, ba dhal ata. Ku acuk ke piŋ ënɛ. Ku kɔ̈k man nɔŋ kɔc kɔ̈k, ku ŋɛɛ ye naŋ ba dhal ke ye tök. Anɔŋ raan de nɔŋ ba dhal paande, mïthke. Ku anɔŋ raan de nɔŋ ba dhal yɔŋ pïïr ë yöŋde. So, ku yïn, yïn ka nyic ka dhal yïn ye kööl. Yïn nyic ka dhal yïn. Panda nyicku. Panda ë cuk, ka cuk ke naŋ ba dhal juëc arëët. Panda anɔŋ yic ba dhal juëc. Gɔl bäny abï bɛ̈i piny. Anɔŋ ka dhal kɔc. But bäny ku aca ke tɛ̈ɛ̈u thïn. Ake kɔc tɔ̈ piny tënë kä. Gum cɔk. Anɔŋ raan, ku kek ake, atom akërë mɛnh raan yen mɛnh raan dɔl ë ke ye tïŋ. Aca tïŋ ke cï raan acï gɔ̈t. Alueel nɔŋ association den ye cɔl Gum Cɔk Youth Association, you know. Këde acï tääu, aye cɔl Gum Cɔk Youth Association. Ee ke tiɛŋ Facebook nyin. Aloi ke ye ke ë dɔl, but nyicku man ade ke cïn dɔl tɔ̈ thïn. Kɔc aa gum ye köölë. Ayen raan rɔt thii, ayen raan lɔ bï lɔ nïn ke rou, nïn ke diäk ke cïn kë ciɛm. So kek aka atɔ̈. Ku ka cie mɛnh raan, acie Nhialic yen looi kënë. Ee këdäŋ, ee pïïr da kuma. Yen ke kɔc yɔŋ ye yɔŋ dït. But anɔŋ kɔ̈k, nɔŋ kɔc bec, ku ka nɔŋ kɔc kɔ̈k, nɔŋ ka gum keek. So, guɔm atɔ̈, lakin guɔm dït bï jäl bɛ̈n miäk, yen ë lueel Yecu Kërtho tënë. Guɔm ë gum ye kanitha, ë guɔm rac arëët. Guɔm rac, ku ka yak piŋ, ca piŋ ënɔŋ Paul. Ca piŋ ënɔŋ ke kanitha tueŋ ɣɔn. Guɔm cïn ke gum, akën ë kanitha dɛn akën gum. Cïn, wɔ kën gum ya cï keek. But na la jɔŋ rac le bɛ̈n miäk, ku bï pinynhom bï kuum, kanitha abï bɛ gum. Ku mïth ke Itharel abï gum aya, abï gum guɔm rac, guɔm rac arëët. Ku kanitha abï gum. Ca raan bï ya jam ku lueel luui Nhialic, ye thaa ben jɔŋrac bï kuum tënë pinynhom, raan acï bï bɛ tɔ̈u ke nɔŋ freedom, lëu ben ya piööc cï man dɛn piööc wɔ ke yïn dɔm. Cï man piäc ɛn tënë luɛl ɛn wɛ̈t Nhialic, ku thaa ben jɔŋrac ben bɛ̈n mia ben bï kuum, ee kënë ke ka tïŋ ɛn të piööc ɛn thïn, ku bï abï kɔɔr ku dɔm ke ɛn. So kek aka abï röt bɛ looi, ke yïn acï kɔɔr ba döŋ piny. Can Nhialic de pan nhial ë wɔ promise, alueel bï kanitha bï jɔr. Ku yïn ku ɛn, ayoku kɔɔr, ku anhiarku, bï wɔ jɔr. Yen ke yen wɛ̈t Nhialic laar bï ye can cïn raan wɔɔk bï döŋ piny. Can a döŋ piny, ke yïn lɔ gum ë guɔm ɣɔn cïn kanitha tueŋ ɣɔn cïn gum. Unless ba Nhialic ba jai. Ba lueel ku lueel, Nhialic acä gam, ku ɛn cï kɔɔr, you know, bï la tueŋ wën ë jɔŋrac ku looi kä kun looi keek. Lakin a la luk bɛ̈n, ke yïn lööny many aber. So kënë acuk kɔɔr, cï raan wɔ kɔɔr en, ku ka cï kɔɔr yadäŋ, ba döŋ piny can ba lɔ gum ye guɔm rɛɛcë. So yen kë kɔɔr ku manë buk ke wël ke buk ke piŋ, ku buk ke tääu piɔ̈ɔ̈th kuɔ yiic. Ku buk Nhialic thiëëc, bï wɔ kony, bï wɔ kony. Acï lueel yadäŋ ku lueel lë yïn ya ŋääŋ, yïn ya ŋääŋ, but yïn ya cï bäny. So ŋɔ̈ɔ̈ŋ yoku tïŋ tënë pinynhom, ŋɔ̈ɔ̈ŋ pinynhom aye measure wëu. Na cïn wëu ke yïn tɔ̈ ke yïn ya ŋääŋ. Na acïn kë ciɛm mïthku ke yïn tɔ̈ ke yïn ya ŋääŋ. Kek aka, ai kak pinynhom, but nɔŋ Nhialic, acie yen të yen ŋɔ̈ɔ̈ŋ yen tiëŋ thïn. But acï bï lueel tënë ku lueel yïn, yïn ya cï bäny. Can raan tɔ̈u ë pïïr de Nhialic yic, atɔ̈u ke ya cï bäny. Ku so yen ke kë cï lueel, ku ka cïn këdït ba ja cu bɛ lueel thïn. Acɔk kanitha cɔl tɔ̈, ke cïn kë tɔ̈ kenë yen, ku kanitha tɔ̈, ke cïn wëu. Kanitha tɔ̈ abun ë lɔ bï lɔ ke cït yï one day ke cïn kë ciɛm. Ku ka nɔŋ ka dhal en. Ye Nhialic de pan nhial ye lueel lë, yïn ya cï bäny në Nhialic yic. Yïn ya cï bäny në Nhialic yic. Alueel ku yïn, alueel lë, ku ka cï tïŋ man adë ke ye laat arëët. Ye laat, alaat kɔc. Ku kɔc ye lar, kɔc jam ye ke Judai. But cï Nhialic acï ke tïŋ, ku ke yök ke ke cie Judai. Ye lueel ke kuat ë Catan. Ka ama nɔm ë Catan. Ama nɔm ë Catan, yen ke ka ke looi. Ana yök yïn ke yïn lɛ̈ɛ̈t ye köölë, ku luel yïn, you know, yïn cïn piɔ̈u, ku kuatdu yïn ëlä, ku yïn ya faith, ku yïn ëlä, ke ka ke Jiëŋ ke. Ë Jiëŋ ëtök yen ka yɛn piŋ ke kɔc ë lat ë faith, but nɔŋ kɔc kɔ̈k acïn kë ya piŋ, America tënë acai piŋ, ku kɔc cï piɔ̈ɔ̈c acai piŋ. But ke ka ye jɔk aye ke wuɔɔr thïn, acan ben ke kɔc rac piɔ̈ɔ̈th, can ben ke kɔc rac piɔ̈ɔ̈th. But na le ye puɔl mia, ku le yök man adë ke ye ke cïn enɔm, ku ke cie yiic, ku ke cie true, ke ka bï jäl, ke ka bï jäl. So lɛ̈ɛ̈t, anɔŋ lɛ̈ɛ̈t, yen abun alë bï lar ye kööl. Abun alë bï kuɔc jam, ku abun alë bï riɛth. So ke yen wa wut ke Nhialic, aluel Nhialic de pan nhial, aluel ke kɔc ke ka ke looi, aluel ka ya ama nɔm de Catan. So dun lɔ ka ken yic, dun lɔ ka ken yic. Acan ba ka ken ba ke dhun nhïïm, ku ba ya lat cök keek. Can anɔŋ ke tɔ̈ mɛnh raan piɔ̈u, anɔŋ ke jam, na dhuk ke lɛ̈ɛ̈r dun yï nɔm, ke yïn bï piɔ̈u miɛr. Ku na luɔi raan cï luɔi kërac, luɔi kërac, ke yïn bï piɔ̈u miɛr. No. Acak piɔ̈u miɛr, ke ka cï leer pan nhial. Në ke miɛt piɔ̈udun, ë yï dun de cänh de piny nɔm. But nɔŋ Nhialic cïn yic miɛt piɔ̈u. Cïn yic miɛt piɔ̈u ba këdu ba guɔ̈ɔ̈r, ku ba raan ba lar, ku ba raan ba nɔ̈k, ku ba yï nɔm thɔ̈ɔ̈ŋ wën ë raan. Aye raan cï raan ë Nhialic ku looi ke ka, okay, ka luel ka kuc Nhialic. But na ye raan cï bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ku nyic ke ka cï man ye malaika ye. Ë malaika ye, aluel Nhialic, aluel yen tueŋ ku cän, aluel ë lɛ̈k acï tïŋ, aluel yïn ye lar në ke kɔckä. Aluel ku ŋën ŋet yïn, ku ŋɔ̈ŋ ŋɔ̈ŋ yïn, ke ka ke bɛ̈n aye ke tïŋ. So, yen raanë, ca man cïn ye lar aya, akën dhuk kake piny nɔm yic, ku be nɔm la thɔ̈ɔ̈ŋ kenë ke kɔckä, ku be ke ka ka looi. So, yeŋö cï Yecu Kërtho, yeŋö cï jäl lɛ̈k malaika aya, ku ka lɛ̈k kanitha aya de, yeŋö cï lueel? Aluel durith anɔŋ piɔ̈u bï kɔc ke week tääu ë ɣön de dömic. So, ye thaa ɣɔn, kɔc aake ye ke lɔ ku na lueel të yöök yïn ke yïn ë raan Nhialic, ku yïn nhiaar Yecu Kërtho, ku yïn ë piööc ë wɛ̈ɛ̈r, ke yïn dɔm ku tɛ̈ɛ̈u ë sijinic. Ku acuk tïŋ nɔŋ yï Paul, yï Paul, Paul ë cieŋ sijin. Ku acuk tïŋ nɔŋ Peter, Peter ɣɔn ë tääu sijinic, go malaika go bɛ̈n ɣɔn akɔ̈u ku bï bei. Aake ke tääu sijinic. So, ke yen acï Yecu Kërtho acï lueel ku lueel lɛ durith anɔŋ piɔ̈u bï we tääu ɣön ë döm. Ku yeŋö yen durith, yen kör bï ke kɔc ke tääu ɣön ë döm, or bï malaika, aluel ka nɔŋ piɔ̈u bï kɔc ke week tääu ɣön ë döm. You know, ke malaika ke, yeŋö, aluel ke them. So, kɔc aye ke them. Jɔŋrac ë kɔc them. Ku yen ka yen ke ka ke looi, yen ka yen kɔc cä gum. Yen ka yen kɔc cä gum. Can bï them, ba piɔ̈u riääk ë Nhialic guɔ̈p. Ku na ca piɔ̈u riääk ë Nhialic guɔ̈p, ka cï yɛi roor. Ka cï yɛi roor. Yen ke kë cïn wɔ them bï ya lööm, ke ye kë thiin koor. Acuk tïŋ ɣɔn Yecu Kërtho ë la gum ë Thara yic. Acïn pïu ku acïn cäm. Ku ë cï cɔk. Ku na ye raan de ka kɛn ë cin ku lueel, no, kënë acä lëu. Ka ŋuan ba thou. Yeŋö yɛn gum? But akën Yecu Kërtho kën bï looi. Cï piɔ̈u tom bï muk, ku aluel a jɔŋdït la jik ë tɔ̈ kenë yen. Acï jɔŋdït la jik kony. Bï tɔ̈ ke ler piɔ̈u. Ku bï tɔ̈, bï cɔk bï guum. Ku yen ke cɔk Job. Job acïn kërɛɛc acï looi. But acï jɔŋrac, acï bï them. Ku kë them en, ë can bï Nhialic lar. Ku piɔ̈u riääk ë Nhialic guɔ̈p ku bï Nhialic lar. Ku yen ke kë ye jɔŋrac ye looi ye kööl. Ënɔŋ abun, ku nɔŋ kɔc cï Nhialic gam. Raan cï Nhialic gam ëbën, them atɔ̈. Ku them akɔɔr ba tiaam, ku acï tiaam ë riɛldu. Aye tiaam në tɔ̈ tɔ̈ ë jɔŋdït la jik kenë yïn. Yen ka yen ë kony, ku Yecu Kërtho acuk tïŋ. Nɔŋ kɔc cï ke bï ya mai ɣɔn ku le ke bɛ̈ɛ̈i bei sijinic. So acï bï lueel ëlä, cï jal lueel tënë ku lueel we bï gum, or we bï naŋ ka dhal week ë nïn ke 10. So nyin Nhialic de pan nhial man adë, kɔc abï ke them, yen tueŋ ku ye cän, alueel kɔc abï ke them. We bï ke them. Ku ke cï lueel tënë we bï ke them ë nïn ke 10. Ënɔŋ wɔɔk akucku ye kööl, but them atɔ̈. Kɔc aye ke them ba na gɛi rɔt ënɔŋ Nhialic, ba rɔt gɛi ënɔŋ en yen Yakoba. Yen Yecu Kritho, yen man ye tueŋ ku ye cän, yen man cï thou ku ber pïïr. Ku ke kɔc ke yöŋ ŋö nhial, yen ë lueel ya. Abï kɔc jɔr. Can ë lueel Nhialic de pan nhial, raan cï thou në Kritho yic abï jɔr. Abï jar nhial në kööl ciëën. So yen ë thou ku ber pïïr. Ku week abï we bɛ̈i bei thou yic, abï we jɔr ya den thou yic. So acïn kë riɔ̈ɔ̈c ë mɛnh raan. Din kë riɔ̈ɔ̈c ë mɛnh raan. Ba dhal kë, yoku Nhialic duɔ lɛɛc në ye thaa. Acan ke ka dït ɣɔn loi röt ka ke röt luɔi wɔɔk. Especially wɔɔk wɔ mïth ke jam ye thoŋ. Ku kɔc kɔ̈k ke panda. Akën aguɔm aliu. But guɔm atɔ̈. Ŋɛ, guɔm ŋɛ ë tɔ̈. Ku ka bu tiaam në rin ke Bɛ̈nydït. Guɔm abu tiaam në rin ke Bɛ̈nydït. Cï jal lueel tënë, ku jël lueel duɔ̈kkë ye riɔ̈ɔ̈c në ka ba ke ya gum. Ca tïŋ? So Nhialic de pan nhial, aŋicku ye köölë, anɔŋ kɔc gum. Anɔŋ kɔc cïn kë tɔ̈ kenë keek. Ku ka nɔŋ kɔc yɔŋkë. Ku anɔŋ kɔc ŋɛtkë. Ku ka nɔŋ kɔc bec. Nɔŋ raan bec, ku ka cï lëu bï rɔt jɔr, ku ka tiit raan dɛ̈ bï ye kony, ku ka cï raan kony. Ku ka nɔŋ ka, you know, këriëëc ëbën, kärac ëbën atɔ̈. Kärac atɔ̈. Të lueel Nhialic de pan nhial, cï lueel ëlë duɔ̈kkë riɔ̈ɔ̈c ka ba ke ya gum në rinke. Cu piŋ wën, man ade ke guɔm gum yïn, ku guɔm guɔm ɛn, ë wɛ̈t ë Yecu Kritho, en ka gum wɔ. Ku en ka yïn kɔc ke piny nɔm tïŋ ëmanë, acï gum, or na cɔk ke gum ka cï ke tïŋ. Aa loi käken ke piny nɔm, ku ka pïïr apiɛth. But yïn, yïn gum. Acï Yecu Kritho cï lɛ̈k wɔɔk, Nhialic cï lɛ̈k wɔɔk. Alueel yïn gum në rin cä. So, mukku wɔ nhïïm kënë. Yïn cï gum acan ënɔŋ kë rɛɛc ca looi. Yïn gum në rin ke Nhialic. Ë kënë ë le malaikai de kanitha de Smyrna. Alueel kë gum yïn, yïn gum në këde rin cä. Në ye köölë, guɔm gum wɔɔk, wɔɔk Krithianoi, can wɔ thäär kenë mëdöök ku mëriir ke ye piny nɔm. Acï kɔc ke tïŋ, but athäär kenë abun, ku anyiɛɛi abun keek. Athäär kenë mëriir, ku mëdöök, ku mëlöök, ku bäny ka liric. Athäär kenë kɔc, acï kɔc ke tïŋ. But anyic kɔc ë wɛ̈t Nhialic, anyic ke kɔc ë wɛ̈t Nhialic laar bï, anyic kɔc kɔ̈k. Tɛkde kuc kɔc kɔ̈k. But anyic kɔc kɔ̈k. Can jɔk ke ye köölë, alë bï kaŋ nɔm. Alë bï de kaŋ nɔm acan cï bï la wëët. Or alë bï la kaŋ nɔm bï kɔc kɔ̈k, të nɔŋ yïn kanitha, bï kɔc rac bï ke la bɛ̈i kanitha, bï tuɔm nɔm kenë kɔc rɛɛc ke, acan cï wɛ̈t Nhialic cï bï bɛ la bï. Bï kanitha bï tuɔm nɔm bï liääp, bï liääp. But akɔɔr riɛɛr, akɔɔr raan riɛr, raan kääc në wɛ̈t de Nhialic yic, ku bï ke käkä, bï ke tiaam në riɛɛr de Bɛ̈nydït. Ku yen ke cɔɔk kɔc piööc ë mandɛn, piööc ë ŋadï nyin, ë social media nyin. Anɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke thäär, ku anɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke tɛɛr, acï kɔc ke tïŋ. But atɔ̈ ke ke kääc në riɛɛr de Bɛ̈nydït yic. Cu piŋ nhial, anadë, ke yen raan ë rɔt gɛi ënɔŋ en, yen Nhialic de pan nhial, raanë aye kony, ku acïn kë rɔt looi ënɔŋ en. So, acu jäl piŋ tënë, aye cï Bible acï lueel dun ë riɔ̈ɔ̈c. So, na cɔk naŋ ka looi röt ënɔŋ yïn, wë abun, ke yïn dun ë riɔ̈c. Aluel ye naŋ adöt agut athɛɛr. Yen ke kë kɔn Nhialic nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Adɛl ma ben wɔ riɔ̈ɔ̈c yöŋ bï rɔt looi, ku ɛn ke ke jɔl gum tënë, ku ɛn man an riɔ̈ɔ̈c ɛn bï ŋɛi luɔi kërac, ku ɛn bï ŋɛi nɔ, paandiɛ bï yen ëlë. Aluel adun looi. Aluel nɔŋ adöt. Focus. So adöt ë faithfulness. Ca tïŋ ba ya faithful. Ku anɔŋ kaam ë gäm adöt, ku jël adöt. Adöt ë ba ya, ë thoŋ Liŋlith ba ya faithful. Ë thoŋdɛn Jiëŋ, ë ba këde looi, kë cï Nhialic lɛ̈k yïn, for example, cï Nhialic lueel looi kënë, ke looi alɔ ba tiɛɛŋ. So yïn cï naŋ adöt. Ca tïŋ, yïn cï naŋ adöt, cï man nɔn cïn Nhialic lueel, anɔŋ parable lueel, në kɔc anɔŋ raan cï yen talantoi ke dhïc, ku raan tök cï yen talantoi ke rou, ku raan cï yen tök. Lueel yïn cï naŋ adöt në ka lii. So yïn bï jäl yen ka juëc ëmënë. So we lon piɛth acï looi. Lon piɛth acï looi. Ku yen ke ke le Nhialic yïn ku ɛn. Aluel buk naŋ adöt në kë cï lɛ̈k wɔk buk looi Nhialic de pan nhial. Ke lueel laar wɛ̈t Nhialic bï, ke leer ku bï. Acï lueel ye lon piɛth looi, ke wɔ looi lon piɛth. Cï man Yecu Kërtho ɣɔn, ë nɔŋ adöt. Cï wun acï tuɔɔc tënë. Ke ka ɣɔn cï wun cï ke lueel bï ke bï looi ke, acï ke bï looi ke dhiɛl lɔ bï ke tiɛŋ thok. Ku lueel ke thok. So yen a faithful son. Anɔŋ adöt. Ku yen ke cɔɔkdu ku ɛn ye köölë, aluel abuk naŋ adöt. Ke yen Nhialic ye lɛ̈k wɔk, buk ya dhil në luɔi. Yen ke adöt. Ë jal lueel ku lueel aye naŋ adöt agut thou. Ca tïŋ? So, ba kɔ̈ɔ̈c agut cï thou. Na cɔk ya bɛ̈n ku lueel ke thou, ayïn thou man ke yïn kääcë. Ke yïn kääcë. Ku dun riɔ̈c. Yecu Kërtho cï lueel në yen acï thou, ku ë rɔt jɔr. Ku jɔnden cï rɔt jɔr, abï yïn ku ɛn abï wɔ jɔr. Abï wɔ jɔr. Wɔ bï lɔ cieŋ kenë yen. Raan ë guɔ̈p nɔ̈k, acïn kë cï looi. Ku Nhialic de pan nhial luel ka bï wɔ bï yiën guɔ̈p piɛth. Abï wɔ yiën brand new guɔ̈p, ŋadï? Guɔ̈p cï cït guɔ̈pden ëmën. Bï wɔ yiën guɔ̈p nhuɔm, abï wɔ nhuɔm, you know. So guɔ̈p bï yiën wɔk miäk ë guɔ̈p piɛth. So guɔ̈p, raan jam në yen, kënë, a Nhialic abï jɔr. Bï jar nhial në kööl ciëën. Ku raan cï raan nɔ̈k, acï jɔr nhial. Ku na jɛr nhial, yïn bï yiën guɔ̈p piɛth. Yïn bï yiën guɔ̈p jöt. I don't know, ɣɔn cï nɔm maar ë tɛ̈m, anɔŋ tɛ̈m piɛth. Të yen Bible ë lueel thïn, glorify bodies. Ë Nhialic ye lueel yïn bï yiën glorify body. So yïn bï yiën guɔ̈p, ye guɔ̈p nhuɔm, you know, ɣɔn cï nɔm maar, but yen kë tëde thoŋ Liŋlith, glorify bodies. Yen ka bï yiën wɔk miäk, të len wɔ jar nhial. So wɔ cï ke tɔ̈u nhïïm, Bɛ̈nydït alueel buk naŋ adöt agut cï thuɔɔu. But ë kanitha ë ŋadï ke le, ë le aŋadï, ë le malaika de kanitha de Smyrna. Yöŋ bï Nhialic yiën yïn të cïn tɔ̈ agut cï, të cïn naŋ adöt agut cï thuɔɔu. Ku të cïn kɔ̈ɔ̈c agut cï cïn lon piɛth looi. Yöŋ bï Nhialic bï yiën yïn. Aluel Bible, aluel ka bï yiën göl de pïïr. Ca tïŋ? So yïn, yïn bï yiën pïïr athɛɛr. Yïn bï yiën göl de pïïr. Acuk piŋ mïth akɛckua. Piny nɔm ëtënë, aluel aka bï riɔ̈ɔ̈k. Ku yen ke ke yak piŋ manë kɔc juëc awɛɛt manë athök piny nɔm ë thiɔ̈k, thök piny nɔm ë thiɔ̈k. Ku Ku yeŋö yen thök pinynhom yen thiɔ̈k, can nɔŋ cït cï Nhialic ke lueel, ben wɔ ke nyïn tït. Alueel na yak ke cït ke tïŋ, ke thök pinynhom ë thiɔ̈k. Të yen wek ke cït ke tïŋ, ke thök pinynhom ë thiɔ̈k. Piny ë lɔ ke lir tënë nɔŋ wɔɔk, ku rur, akuɔc ye Jiëŋ cɔl rur. Ku na cï rur bɛ̈n, ke ye yɔɔth thok, ba thok tök, yïn cï thok ŋadï, yïn cï thok riir rur. Yen ke ke loi rɔt nɔŋ ɛn, yen wek ka tïŋ kan ya thok duɔ loi la. Ca nɔŋ walden tɔ̈ tënë America, but akën tääu. Ë kɔc yɔɔth thok, ku ba tɔ̈, na jam yïn tɔ̈, yïn cï thok riir ror. So, aluel bï wɔ yen göl de pïïr. Ku acuk piŋ ni, Nhialic de pan nhial kë cï lueel, ë rɔt dhiɛl. So, kääcë nɔŋ adöt agut cï thuɔɔu, ku ke bï yen göl de pïïr. Ee kënë ë malaikai de kanitha de Smyrna, yen ke gɛ̈ɛ̈r kënë. Aluel raan ye tiam, acï tök de thon de rou bï yök. Ca tïŋ? So, na tiam, ba tɔ̈ yïn kääc në wël ke Nhialic yic, cï man ë malaikai nhial, bï kɔ̈ɔ̈c ke loi lon piɛthden. Akuɔc man cïn wek ke tïŋ, but malaikai acïn kë cï Nhialic cïn kë cï tïŋ ke kërɛɛc cï looi. But acï lueel ke nyiɛi, ka loi röt ënɔŋ yïn. Ba dhal atɔ̈ tribulation. Kɔc aa näk ke, kɔc aa tem ke röth, ku kanitha lui terrorize, ku ka luel awɛɛr Nhialic acï piööcë, ku kek ake bɛ̈n, kɔc aa dɔm ke, kɔc aa tɛ̈ɛ̈u ke sijin yic, kɔc aa yup ke, kɔc aa piɛ̈t ke. But aluel Nhialic, aluel dhiackï nɔŋ adöt. Dhiackï nɔŋ adöt. Yen ca tɛ̈n ye kööl, athäär kënë mïth ke Nhialic. But aluel anɔŋ adöt, agut cï thök. Ku dunë jɔŋrac kɔn pär. Ku luel ɛn bï dhuk ciëën, ku ɛn gum ëmanë, ku guɔ̈mdiɛn aca ɛn cï kɔɔr ba bɛ gum. No. So yen raanë, ë le Nhialic, luel guɔ̈m atɔ̈. But kääcë agut cï thök. Ku yïn ba yiën nɔm göl de pïïr. Aluel ku thon de rou, acï bï ŋadï, cï Bible acï lueel raan ye tiam, acï tök de thon de rou bï yök. So thon de rou arac, you know, thon de rou arac. Thon de rou, yen ke thon yen raan la many aber. Thon tueŋ, yen ke thon yen kɔc ke piny nɔm ya yak abï thou miäk ku jiël. So thon, ee thon tueŋ kënë raan ëbɛ̈n abï thou. But acan ba jäl bɛ thou thon ë rou, man yen ye thon ë tiëu, arac. Ku yen ke ye Bible acï lueel tënë, alueel raan ye tiam, acï tök de thon de rou bï yök. So yïn cï kɔɔr thon ë rou. Thon ë rou anɔŋ yic tök. Tök de arac. Tök thon de rou arac. Thon ben kɔc ben ke yïn nɔ, acan yïn kuany Nhialic cök, ku bï keu nɔm, ku bï ɣaric, ku bï looi ëdë. Aluel akënë, aluel ake cïn kë tɔ̈ thïn. Luel raan ye guɔ̈u jɔr, ye guɔ̈u, cïn kë cï looi. But thon de rou arac. Can acie thon yen kɔc la many aber, ku acie thon bïn bɛ bɛ̈n bei thïn. En ke ke le Nhialic wɔk, so Nhialic de pan nhial akɔɔr buk kɔ̈ɔ̈c, buk naŋ adöt, agut cï thuɔɔu. So yen ke lueel Nhialic de pan nhial cï jal lueel, lueel raan nɔŋ yïth. Jël ke të bï wɔ thïn ke në yïn ku ɣɛn. Acï jäl lueel tënë, alueel raan nɔŋ yïth. Kënë piŋ, kë lëk në jɔŋdït, lëk kanithai. Ca tïŋ? Kë lëk jɔŋdït la jek lëk kanithai, alueel raan nɔŋ yïth, ke piŋ kek aka. Ku yïn ku ɣɛn, wɔ nɔŋ yïth, ku wɔ ye kanitha, ku alueel abuk ke piŋ kek aka. Ku lueel raan bï ya tiam, acï bï bɛr cɔk tök në thon de rou. So thon de rou acie këdu. Thon de rou, kɔc bï thou thon de rou, aa kɔc cï Yecu Kërtho rɛɛc. Kɔc cath rɛɛc yic. Kɔc cï ke cin cuat ku luel an cï ber gum ku an cï Yecu Kërtho ca ber kɔɔr. Ke kɔckä, ë raan cï Yecu Kërtho jai, ku luel ka ca ber kɔɔr. But acie thaa jai ë kënë nɔŋ wɔɔk. Ëmanë, acïn kë dut wɔ cin, ku luel adun Yecu Kërtho, dun gam, ke ye du lɔŋdu. Cïn kë dut wɔ cin ëmanë. But anɔŋ kë muk kɔc wei. Anɔŋ kë muk kɔc wei bï kɔc bɛ̈n ë cieŋde yic. Ku kë muk kɔc wei akɔɔr ba tiaam. Akɔɔr ba tiaam. Ku ba bɛ̈n ënɔŋ ë pïïr de Yecu Kërtho, ba bɛ̈n nɔŋ Yecu Kërtho. Ku kë muk wei, kɔɔr ku buk tiaam. Ku raan cï bɛ̈n ë cieŋ de Yecu Kërtho, nɔŋ kë ɣɛɛt kenë kɔc. Ku kë kɔɔr ba rɔt gɛi ënɔŋ Yecu Kërtho, ku ba tiaam. Ëya, acie ye tɔ̈ ku kë cïn kë tɛɛr kenë wɔɔk. Nɔŋ kë tɛɛr kenë wɔɔk. Ku aŋiɛcku keek, acï Bible cï ke lɛ̈k wɔɔk, aluel yekë mi döök ku mi riir ke ye piny nɔm. So, Nhialic de pan nhial acï jäl lɛ̈k wɔɔk ku luel ëlä, duɔkë ye riɔ̈ɔ̈c. Duɔkë ye riɔ̈ɔ̈c në kë bä ke guum. So wɔ kɔc gum, raan gum ye köölë tëden gum en thïn, or raan ya bun gum ye köölë, or yï raan Nhialic aluel adun riɔ̈c, an riɔ̈c. But ba luɔidu looi, ba luɔidu looi agut cï thou. Ë kënë, yen ë ke buk lööm, man adë ke Nhialic de pan nhial alueel ku lueel an ŋic ka guɔm keek. Wek Kërthanoi, ka guɔm keek, ba nyic keek, ku ŋët, ku ŋɔ̈ɔ̈ŋ kek kaka, ku yïn ca ŋäŋ, yïn ca ŋäŋ. Alueel, kanitha acï tɔ̈ ke ya ŋäŋ. Raan tɔ̈ Nhialic yic acie aŋäŋ. Ke kaka, ke ka le Yecu Kërtho ke wɔ ke kanitha ai ke yiic. Kanitha ciëën ë guɔm. Ka luel abuk naŋ adöt agut cï kööl ciëën. Ku dhiac ke wɔ luui kanitha, ku buk la tueŋ kenë lon Nhialic. Ku dun jam ku luel ëlä Nhialic aca waan, ku ɣɛn ɛn gum ëmanë, ku ka cï kɔɔr ba kony, yen ɛn ba cin, ɛn bï jäl, dun ë looi ëkënë. Luel abuk naŋ adöt agut cï kööl ciëën. Ë malaikai de Smyrna, yen ke le yen, ku malaikai de Epethoi, acuk piŋ, cuk piŋ, man adë ke yen ë looi lon piɛth. Ku akɔɔr Nhialic bï ya continue në luɔi piɛth yic. Nhialic akɔɔr ba dhiac kïn cath ë luɔi piɛthdun ye looi, ye Nhialic cï luɔi, ka ye gun kë cï Nhialic tääu yï piɔ̈u ba looi, ke yïn looi këdu apiɛth. Ya ku dun nhiëër tueŋdu, dun wan. Dun jäl, dun jäl. Ba Nhialic waan, ku luel yïn dhuk ciëën, dun looi. Kë yïn la lööny të rac. Ku ke kaku ajäl arac dhiada. Ke kaka, ke ka buk ke lööm. Nhialic de pan nhial, aluel raan ë tɔ̈ agut cï kööl ciëën, abï yen göl de pïïr, acuk ke piŋ. Ku yen ke cï promise nɔŋ yïn ku nɔŋ ɛn. Wa wut ke Bɛ̈nydït. An bï jäl bɛ la bɛ̈n ë yom Kamis, të cï rɔt lëu, an bï wëët kanitha ë kerou, and dɛ̈n ku diäk ke bï döŋ, aba ke dɔc thöl ke kanitha kä, ku buk jäl lɔ ŋadï yic, këdäŋ, cök, wa bï jäl lɔ, të cïn wɔ kanitha thöl, ke wa bï jäl gɔl ka lueel Nhialic ë cïït bï bɛ̈n. Okay, wɔk wa bï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wa bï wa nhïïm guɔ̈r piny. Wa bï Nhialicda buk dhuɔ̈k alɛɛc në ye thaa cï yen wɔɔkë. Ku ke buk dhiac ke thiëcku, bï wa kony, dhiac ke yïn wɔɔk time, ku bï wa kony në ke wël cuk ke piŋ kä, bï lɔ kenë wɔɔk ke ɣööt kua yiic, ku ɣön kuɔ tɔ̈ wɔɔk ke thïn, ku bï wɔɔk remind, can yen ke kɔc la lɛ̈k, të cïn kɔɔr yïn ba ye roor ke lɛ̈k yïn. Gutku wa nhïïm piny. Yakoba, Wun Yecu Kërtho, Bɛ̈nydïïtda, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc Baba, në ke wël piɛthkun ca ke lueel ke Baba, wëlkun ca ke kum, ku cïn ke wɔɔk kony aca lɛ̈k wɔɔk, ku buk ke ya kueen, ku buk ke ya laar bï Baba. Ku ke yïn, yïn ke bï wɔ kony, wɔ kɔc ke laar bï, ku kɔc bï ke piŋ, ee yïn, yïn ke bï ke kony. Ku buk ke nyic ke wëlkun ke, ku buk naŋ adöt në keek Baba. Buk ke nyic ke ye kɔɔr ba lɛ̈k wɔɔk, ee yïn ke bï lɛ̈k wɔ Baba. Cï mɛnh raan cï lë bï nyic, ka cï lë bï tiɛŋ raan de piɔ̈u. Ee yïn, yïn Yakoba, yïn ke bï ke wëlkë, yïn ke bï ke tiɛŋ ë piɔ̈th kua yiic, ku yïn ke bï ke lɛ̈k wɔɔk, ye ke kaŋö, ye kaŋö kɔɔr keek Baba, buk keek piŋ. Yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc në ke cïn wɔ ca tïŋ ëkööl cït ëköölë. Awuutkun cï piŋ Baba, tɔ̈ wën ë keek, ku tɔ̈ wën ë ɣɛn. Tɛ̈ wɔɔk athiɛɛi thöŋ, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku ke wëlkë, cuk nhïïm bï määr ë keek Baba, but ba wɔ ta, ba ke ta wɔɔk wɔdhia. Acït ke nɔŋ të yiëc wɔ thïn, ke yïn, yïn ke bï wɔ ya dhuk nhïïm. Yïn ke nyic ka tɔ̈ piɔ̈th kua yiic, ku yïn ke nyic, yïn ke daai ë kanitha, ku yïn ke daai abun, ku yïn ke daai ŋadï ë kanitha. Yïn ke bï wɔ ya dhuk nhïïm, yïn ke bï wɔ ya lɛ̈k ka cuk ke wuɔ̈c, ku yïn ke bï wɔɔk ya lɛ̈k të ben wɔɔk ke tiɛŋ thïn, yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Acïn raan dɛ̈ ye Bɛ̈nyda, ee yïn. Man cïn ë lueel, yïn ë tueŋ, ku cän. Yïn ke Nhialic ëtök, cïn Nhialic dɛn dɛ̈ tɔ̈. Yen kuɔny wɔ Baba. Ala tɔ̈ wën awuutku. Agut cï kööl ba juiir, ben wɔ wɔ nhïïm bɛ bï määt. Ka ka ca ke thiëc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Nhialic ca wɔ rir, thiëëde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër Nhialic, ku mɛn Jɔŋdït Lajik, abï a tɔ̈ kenë wɔ kedhie athɛɛr. Amin. Thank you, thank you, awut ke Bɛ̈nydït, wek kɔc cï bɛ̈n ba bï daai, wek ca ke dhuɔ̈k alɛɛc, Rachel, yïn ca dhuɔ̈k alɛɛc, Nhialic kenë yïn, ku kɔc kën ke tïŋ, Nhialic kenë wek, kenë kɔc ya ke tïŋ, but wek ca ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë wek, ku abï kɔ̈ɔ̈c tënë në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin.